Jesuh rat ṭhannak khan tlawmpal te vun kir ta rih usilaw kum sarih harnak he zong cu ai pehtlaimi si ko natein kha Jesuh a rat tikah khan mithiang lawr dingin mithiang lak ding a rat tikah khan vawlei mi vialte nih an hmu dih lai maw? Vawlei zum lotu te. Zum lotu he zumtu he. Si vawlei nih an hmuh dih lai le hmuh dih lai lo cu Bible ah a fiang lo nain a fiangmi cu zumtu kha vawlei cung kilkil li ah kan um caah khan a fawinak cu logical in ka chim si ahcun zumlotu zong nih hmuh dawh a si. Zumlotu zong nih hin thawngpang sining cawlcangh ning hi hmuh dawh a si ti hi chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih kha a rung langh te tikah hin kannih zong khuadawm ah kan hung kai te tikah hin cun khuadawm ah kan hung kai tikah hin kanmah zong nih hin zeitluk in dah Jesuh kan hmuh lai le fian lai hi a fiang lo. Asinain a chimmi cu Jesuh cu khuadawm tiang a ra lai, kannih kha lak kan si lai a ti caah zeiti maw cun Jesuh rianṭuannak le muisam a sinak cu an hmuh ko lai. Asinain kanmah zumtu zong nih hin a Jesuh mui theng kha maw kan va hmuh lai maw? Bible na zoh cun khuarap a ti caah khuarap ti cu phuchim nih hi hi ti chawro pawl kha fiu ti a zuanpi hna bantuk khan zuanpi kan si lai a ti caah khan kanmah zong nih hin e Jesuh ra lio kan ti lio theng i cawinak nak khan fur ti lak dawh khi kan si. Sinain cuti lak kan si tikah hin Jesuh muithlam a sunparnak hi cu vawleipi nih hin a theih hrimhrim ko lai ti hi keimah nih ka hmuh ning cu si. Muko tum si lai tikah khan muko thangpi tum ahcun vawlei zeimawzat in cu theih dawh si natein vawlei cu a pummi si tikah khan Kawlram ah a rami kha US lei nih hmuhnak ding cu Salong in dah an zoh lo ah Salong hna an zoh hna le hi TV live hlut hna hi si kho ve maw? Ah pathi Na ci hlan lio kan pale nih zeitindah mah cu tlang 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 lo nih tlang lo hrawng ah khan ma cu mu ko cu tum hna seh law tlangpi cu nan hna nan hna chet viar lai te ko an rak tinak cu ma cu ruang cun si cu mah kha khan van vawlei cung pumpuluk an rak ti bal ti mu ko tum mi cu a thawng a thang tuk lai i maha nih an ngai kho an thei kho lai lo i mi hi cu a si lai lo tiah an rak ti mi kha si cu mu ko tum zong hi um lai lo ti. Ah U Thawng nih a van chimmi cu tlang lo khin va tum selaw tlangpi nan hna chet dih lai vawlei pumpuluk thei dih i tummi mu ko ril ma tiah ti maka kha lai tuak tuak cu si fom i Pathian cu amah tuk i Pathian cu hiti vawlei a pum ko bu zong ah hin vawlei kilkil li silo sila nichuah nitlak ummi nih hmuh khawh ding bak la theih khawh ding hin hnachet ṭung loin aw a kan theihter khotu Pathian a si ti kha philh lo ding ka si. I voikhat bak ah hin nichuah nitlak ummi zeitindah kan i hmuh khawh le vawlei cu tin pum a tanglei cung thinphan awk hrimhrim um lo. Vawlei mah khanak in ka khuaruah har deuh khanak a har deuh cu vawlei pi hmanh pokpalawng i a tanter i a mak deuhmi cu hi a pummi bak i rili ai chonmi hi dawh Job kha vanlawng cung kan zuan tik ka khuaruah an thlet dih hnga lo rili vialte vawlei kha ai mer fawn ti vialte ai mer dih lo mah pei Job kong ah kan relmi kha si cu mah ca cun vawlei a pummi a cung tang i ummi zumtu vialte nih aw kan thei kho hnga maw kan hmu kho dih hnga maw kan timi hi kan theih khawh dih lai. Cun amah Jesuh zong cu hmuh heu bak zong si le voikhat ah a kan hmuhsak khawh dih lai ti hi khanakin khuaruahharmi thil aa tampi ti kha an chim ka duhmi si. Jesuh Khrih a rat lai hi chimcang bantuk vawlei a pummi chun zan aa lo lomi rianṭuan caan ih caan aa lo lomi kan si tikah hiti hoi cuanh tikah khin Jesuh nih mithianghlim a lak caan hi vawlei cung i accident nak tam taktak dawh a lo. A ruang cu vanlawng a mawngmi hna zong kha mi piangthar hoi um hna seh, motor a mawng cuahmah mi zong hoi um hna seh law vawlei cung hi mah ni khan buai hram aa thok ko hnga lo maw ti khi. Si, Bible nih cun a chim lo nain a fiang ko ma kha kha hruh lo ahcun a fiang bak mi si. Mah ca cun thiang lor bak a si hin pei vawlei hi pungsan dang bak phuk tiah ai thleng ṭhan lai cu. Piangthar vialte hi van ah kan kai dih bak khan nihin i piang hrulh pawl hi Bible ca thei tuk ṭung a piangthar bak lomi camping voi sarih hna ka i zudin ka thawtnak a hmangmi pawl vialte hi le liberal pawl vialte Bible ai tlaih i Bible a domi vialte hi an ther dih lai an piangthar colh lai nain makhana pawl ka hremnak a tong dingmi cu an si. Makhana pawl ca ko ah khan hremnak nganpi kum siasatnak chungah khan pianthar bu khan an lut lai i mah kha piangthar lo rawl i ai cang nga ding bak mi cu an si ti kha vun chim ka duh mi si. Accident zong si lai cun control vawlei cung cu computer le zei he mei vialte control mi si. Engine control tu na piangthar a si sual cu makha khua ka cu a kangh hmanh maw an kangh dih. Mate khan thil a cangmi nih khan piangthar tampi a vun hrin ṭhan lai. Phungchim a um lai lo nain phungchim lo bakin tam tuk an piangthar lai. Kha hnu khan anmah pawl kha phungchimtu ah le Khrih tette an i cang lai. Amah belte zum lotu chan a si caah khan an vun hrem hna lai i lu lo le ban lo i khua an sak lai caan cu maka ka hong si la amak taktak laimi cu maka ka boruak kha pei si fom cu. Cucaah nihin i a piangtharmi hi mi vialte lakah mi thluachuak cem kan sinak a ruang cu si.